Oes na rai treigladau da chi'n ymwybodol ohonyn nhw yn dilyn rhyw rifan Gymraeg? 3 a 6. 3. Nawn ni aros efo 3. Reit, 3, 6. Pa dreiglad efo 3? Treiglad llaes. Neu di roi enghraifft? 3 char. 3 char. Iawn ta. Rhyw rifau eraill? 2. Dim ond 2? 2 a 2. 2 a 2. Pa dreiglad sy'n dod ar ôl 2 a 2, Michael? Treiglad meddal. Treiglad meddal. Dyma rai enghreifftiau, ie? 2 gi, 2 ferch. Dim ots, os ta benywaidd, ta gwrywaidd, mae yna dreiglad yn digwydd ar ôl 2 a mae yna dreiglad yn digwydd ar ôl 2. Reit, beth am rifau eraill? 5. 5, gwych. Pa dreiglad sydd ar ôl yr rhif 5 ta? Trwynol. Y treiglad trwynol. Neu di roi enghraifft ysgolyd i dda? 5 mlynedd. Da iawn, 5 mlynedd. Da iawn. Reit, Sandra. 1 gyda treiglad meddal. Dyna ni, y rhif 1 a treiglad meddal. Iawn ta, a dyma da ni eisiau canolbwyntio arno fo. Da ni'n deud 1 mab, ond da ni'n deud 1 ferch. 1 ci, ond 1 gath. Alla rwy'n esbonio wrthai beth sydd wedi digwydd yn fanna? Enw benywaidd ar ôl 1 yn treiglan feddal. Mae enw benywaidd unigol fel merch, cath, cadair, maen nhw'n treiglan feddal ar ôl y rhif 1.